Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Fa amma hadduhu wa haqiqatuhu. Fa amma hadduhu anapun utawi batasane al-fuhsyu, omongan kasar, jorok. Wa haqiqatuhu lan haqiqate al-fuhsyi. Fahuwa mongko iku utawi al-fuhsyu at-ta'biru iku mengungkapkan anil umuri saking pira-pira perkara al-mustaqbahati kang diwilang Allah, kang diwilang buruk lah. Nah, sesuatu yang sebenarnya dianggap tidak baik diungkapkan bil ibarati kelawan pira-pira bahasa ungkapan, piro-piro tembung as-sorihati kang terang-terangan, kang gamblang. Wa aktsaru dzalika utawi ake-ake mungkono ikilah at-ta'bir anil umur al-mustaqbahah atau al-fuhsyi yajri iku terjadi apa dzalik fi al-fadhil wiqai ing dalam piro-piro kata bersetubuh. Mengungkapkan bersetubuh itu kan, nah orang bersetubuh suami istri hubungan biologis itu kan sampai ngumpet-ngumpet kan, tidak usah di ekspos dilihat orang lain kan. Maka jangan di dalam hal bahasa pun, dalam hal bicara pun pakai ungkapan yang jangan terang-terangan, toh orang melakukannya juga secara privasi. Wa malan perkara ya ta'alluqu kang gumantung apapun yang terkait bihi kelawan alwiqa. Fa inali ahlil fasadi korona setuhune iku kaduwe wong kang tukang gawe rusak. Ibaratin apa pira-pira istilah sorihatan kang gamblang nyata, fahisatan kang jorok. Yastamiluna kang menggunakan sapa ikilah ahlul fasad ha ing ibarat fihi ing dalam wiqa. Kalau orang yang ahlu sholah kan tidak ya lagi menyentuh istrinya, tidak harus langsung lagi hubungan ya dukhul-dukhulan misalkan. Wah ya itu kan lagi dukhul dengan istrinya, aduh ya bahasa tuh gimana ya, lagi menyetubuhi istrinya, masya Allah ya, jangan begitu sih, meskipun arahnya ke situ tapi bahasa tuh ada vulgar, terlalu vulgar ya, betul namanya vulgar. Jangan menggunakan bahasa-bahasa yang vulgar. Kalau orang fasad pakainya bahasa-bahasa yang vulgar, jangan pakai bahasa vulgar ya. Menyentuh istri lah, menyentuh kan cukup sebenarnya. Wa ahlu sholahi sedangkan utawi wong baik-baik ya tahasyauna iku semuci, maksudnya menjauh sapa ahlu sholah amit-amit anha saking bahasa vulgar. Bal yaknuna tetapi gawe kinayah sapa iki ahlu sholah, gawe kinayah anha saking alfazul wiqa, diganti bahasa-bahasa vulgar dengan bahasa yang lebih halus. Wa yadulluna lan nuduhaken sapa ahlu sholah alaiha ing atase alfazul wiqa birumuzi kelawan pira-pira rumus, bahasa isyarat aja, bahasa ya tidak terang-terangan, pakai majas. Fa yadhkuruna moko nutur sapa ahlu sholah ma ing istilah bahasa yuqaribu kang mirip apa maha ing alfazul wiqa. Wa yata'allaqu lan terkait apa ma biha kelawan alfazul wiqa. Jangan pakai istilah yang vulgar. Wa qala dawu sapa Ibnu Abbas, innallaha satuhuni Allah hayyun minal haya. Awas, bukan hayyun bacanya di sini. Bacanya bukan hayyun tapi hayyun minal haya. Iku amit-amit sapa Allah. Amit-amit itu idih, tidak suka. Karimun kang apa raneh kang
mulia. Ya'fu memaafkan sapa Allah. Wa yaknu lan gawe kinayah sapa Allah. Kinan ing pira-pira kinayah. Bilamsi kelawan menyentuh anil jima'i saking jima. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa afalam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum. Aw lamastumun nisa, menyentuh perempuan, menyentuh istri. Makna aw lamastumun nisa kalau menurut mazhab Syafi'i menyentuh kulit, ya, kulit dengan kulit itu membatalkan wudu. Menyentuh kulit itu membatalkan wudu. Tapi selain Syafi'iyah tidak, menyentuh kulit itu tidak. Kenapa Imam Syafi'i mengatakan bahwa bersentuhan kulit dengan kulit, laki-laki dengan perempuan meskipun istrinya sendiri itu batal? Karena ayatnya aula mastumun nisa, atau kalian menyentuh, saling menyentuh. Itu aula mastumun nisa, saling menyentuh. Di sana aktif, di sini aktif. Tapi kalau mazhab Hanafi itu tidak batal, sesentuhan dengan istrinya nggak batal, dengan dengan istrinya sendiri tidak batal, wudunya tidak sampai batal. Yang batal itu kalau syahwat. Kenapa argumentasinya itu? Karena persoalan bahasa. Argumentasinya soal bahasa. Aula mastumun nisa menurut mazhab Syafi'i sentuhan kulit. Tapi kalau mazhab Hanafi bukan sentuhan kulit, itu lamasa yulamisu. Kalau sentuhan kulit itu lamasayal misu. Lamasayal fi'il sulasi. Fi'il sulasi mujarrad. Tapi di sini lamasa yulamisu. Di sana aktif, di sini aktif. Di sana aktif, di sini aktif, artinya apa? Hubungan biologis suami istri. Di sana syahwat, di sini syahwat. Itu bahasa Quran memperhalus bahasa jima. Jima itu bahasa agak kasar, maka diperhalus pakainya bukan jima tapi lamasa yulamisu. Jadi ulama aja bisa sampai berbeda pandangan, berbeda mazhab fikih karena persoalan bahasa. Kalau di Indonesia kebanyakan Syafi'iyah, ya. Kalau di sana-sana mungkin di Turki atau India, bahkan mazhab terbesar sedunia itu konon mazhab Hanafi. Saya sendiri nggak tahu ya sensusnya bagaimana itu. Mazhab Hanafi. Alhasil itu Al-Quran menggunakan, kalau ya kita mengacu pada mazhab Hanafi itu, misalkan mengacu mazhab Hanafi itu bahasa jima saja tidak dipakai, pakainya bahasa menyentuh, pakai bahasa lamasa yulamisu, tidak pakai bahasa yang vulgar. Falmasisu utawi wong kang disentuh, walamsu menyentuh, wadukhulu lan dukhul masuk, wasuhbatu lan bebaturan. Suhbah iku kinayatun, iku bahasa kinayah lah, bahasa menyembunyikan keadaan, tidak vulgar. Anil wiqai saking hubungan intim suami istri. Walaisat lan ora ono apa bahasa mau kok nyentuh-nyentuh, berkawan. Bukanlah bifahisyatin iku kelawan bahasa vulgar, bahasa vulgar. Wa hunaka lan iku ing dalam kono ibaratun utawi pira-pira istilah fahisyatun kang vulgar. Yustakbahu kang dianggap Allah, kang dianggap blesak dikruha apa nutur ibarat.
Wa yustamalu lan dipakai, digunakan. Aksaruha apa kebanyakane piro mengkono ibarat digunakan fi syatmi ing dalam bab misuh-misuh wa ta'yiri lan mengolok-olok. Wa hadhil ibaratu tawi kilah piro-piro istilah. Istilah-istilah ini mutafawitatun iku kacek-kacekan fil fuhsyi ing dalam kasar, ing dalam olone. Wa ba'duha utawi sebagiane ibarat iku afhasyu iku luwih olo. Min ba'din tinimbang sebagian liyane. Wa rubama ikhtalafalan terkadang dadi beda. Dzalika apa mengkono kesan vulgar. Bi adatil biladi kelawan kebiasaan piro-piro negeri. Jadi bahasa tuh vulgar dan tidak sopan atau tidak, ya tentu disesuaikan dengan keadaan wilayah kebiasaan masyarakatnya. Masyarakat pantai kalau bicara keras-keras ya maklumi saja. Memang orang nelayan banyak yang kalau bicara itu keras. Kerjanya di laut kalau nggak keras suaranya kalah dengan ombak, ya kan? Harus dimaklumi gayanya orang kota, gayanya orang desa, ya mesti dimaklumi. Wa awailu hautawi piro-piro kawitane ibaratiku makruhatun iku dimakruhkan. Wa awakhiruha utawi piro-piro akhire ibarat mahdzuratun iku diharamkan. Wa bainahuma lan iku ing dalam antarane awail lan awakhir darajatun utawi piro-piro derajat yutaraddatu kang diidrahken apa fiha darajat. Walaisa lan ora ana apa ikilah kelakuan iku yahtasu terkhusus hadza apa ikilah kinayah bil wiqai kelawan bab masalah hubungan suami istri, berhubungan badan. Bahasa vulgar itu bukan cuma sekedar tentang masalah, bukan sekedar masalah tentang hubungan suami istri, hubungan badan gitu. Bal bil kinayati tetapi kelawan kinayah bi qada'il hajati kelawan buang hajat anil bauli saking nguyuh wal ghaiti lan BAB. Iya, BAB itu kan sampai ngumpet, sampai supaya tidak terlihat orang, itu kan di tempat yang tersembunyi. Kencing itu kan nggak usah terang-terangan, kita pakai bahasanya pun pakai bahasa yang nyamar-nyamar juga, tidak usah yang vulgar, terang-terangan. Mau kemana nih? Arpan nguyu, kasar. Mau kemana? Mau kencing, kasar. Belakang. Mau ke belakang. Mau ke belakang. Ke belakang tuh kemana? Masa ke taman? Enggak kan? Enggak mau ke taman, tidak mau ke warung. Maksudnya ya itu buang hajat. Mau ke belakang. Di mana-mana pun begitu. Orang Inggris bilangnya mau, ya bukan I want to take a lick. Wah itu kasar sekali. I want to take a lick. Kasar. I want to wash my hand. Saya ingin mencuci tangan. Yang mencuci tangan bahasa ini. I want to wash my hands. Saya ingin mencuci tangan. Maksudnya cuci tangan ya cebok kan. Cuci tangan kan cebok. Majas. Pakai bahasa majas. Mau ke belakang dulu, ya sudah sana ke belakang. Padahal bukan di belakang, kamar mandinya di samping bisa. Misalkan keadaan ini, saya mau ke belakang dulu. Aula iku luwih utama. Luwih utama bikin kinayah tentang bab buang hajat min lafdhi tahawuti tinimbang bahasa tahawut. Arep mendi, mau kemana? Mau ngising. Tahawut itu kan kasar, Masya Allah, jorok sekali dia. Jorok sekali. Mau apa? Boker. Masya Allah, boker. Oh, boker. Bahasa jangan gitulah, jangan badui. Badui sekali, jadi orang terlalu badui. Wal khira ilan tinimbang istilah khira. Lu poker juga khira maknanya.
kasar. Wa ghairihi malan liyane tahawwud wal khira. Fa inna hadza karna setuhune iki aidon kelawan maning bima iku setengah saking perkara yakhfa kang samar opo hadza. Ya bab buang hajat itu kan tersembunyi. Yakhfa ku tersembunyi. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara yakhfa kang samar opo mayustahya iku diwilang birang, diwilang isin minhu opo ma. Fala yang bagi moko ora pantes ayuzkara apa yen to ditutur alfadhuhu apa bahasa-bahasa hadza as-sarihatu kang terang-terangan, ya pakai bahasa yang samar juga. Fa innahu karena setuhune mayakfa iku fuhsyun iku kan jorok. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono bab buang hajat yustahsanu dianggap bagus fil adati ing dalam kebiasaan. Bagus opo alkinayatu opo gawe kinayah gawe majas anin nisa'i saking pira-pira wong wadah. Fala yuqalu maka ora pantes dikatakan, ora kena diomongaken qalat zaujatuka kadza. Qalat ngomong zaujatuka sapa rabine sira kadza ing mengkene. Rabine sira, aduh kasar sekali rabine sira. Ya muniku ya kalau bilang tuh ibu mama apa namanya? Emaknya bocah. Emaknya anak-anak. Bahasa emak aja udah hilang. Sumarbiang. Sumarbiang. Emaknya bocah. Zaman dulu bilangnya emak, sekarang istilah emak saja sudah. Apa artinya sebuah nama? Konon kata William Shakespeare. Nama itu penting, panggilan penting, jangan disepelekan. Ya, mempengaruhi psikologi juga, nama, panggilan mempengaruhi psikologi. Zaujatuka kadza bal yuqalu, tapi dikatakan yang pantas bilangnya gini, qila fil hujrah. Qila disampaikan, diomongaken fil hujrati ing dalam kamar. Maksudnya di dalam kamar itu siapa? Ya istrimu itu kan. Amin wiara satri atau ing dalam burine tirai. Ya istrimu itu maksudnya. Au qalat umul auladi, atau kata-kata qalat umul aulad. Qalat ngucap umul auladi sapa ibune pira-pira bocah. Fatalatufu maka utawi gawe alus fi hadhil alfazi ing dalam iki pira-pira bahasa lafaz. Mahmudun iku terpuji apa talatuf. Wa tasrihu utawi terang-terangan fiha ing dalam hadhil alfaz. Ya yufdi iku nimbulaken apa tasrih ilal fuhsyi maring omongan kasar. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono bab masalah zikrun nisa man utawi wong bihi kang iku ing dalem man uyubun utawi pira-pira aib yustahya kang diwilang isin apa minha uyub, orang-orang yang punya aib rasanya malu kalau ketahuan orang lain, misalkan sakit kondor gitu kan, malu kan. Masya Allah ya, kalau bisa nggak usah ditengok lah. kita orangnya yang sakit juga, aduh malu saya punya sakit kayak gini. Raja Singo. Apa? Raja Singo. Parah itu kan. Ada penyakit-penyakit yang kalau kelihatan orang tuh rasanya malu sekali. Ya nggak usah terang-terangan kitanya. Kondor. Sakitnya sakit apa? Ayo sakit turun berok. Fala yang bagi maka ora patut ayu abaro apa yen ditembungaken anha apa ikilah uyub bisori hilaf biha kelawan terang-terangan bahasae uyub kal barosi kaya penyakit baros tuh. Iya. Penyakit corom ya, penyakit panu aja itu kan isin, malu kan penyakit panu, bengek
Kamu kenapa? Aduh, saya berobat ke dokter. Sakit kamu apa sih? Sebadan panduan. Isin kan. Seawak sih kena padu semua. Macam betul. Masya Allah, kayak Peta Indonesia. kayak peta dunia. Wal qori, kayak penyakit botak. Aduh, botak. Orang kalau botak aja kan pengennya disembunyikan kan. Bongi baik. Iya. Nggak usah terang-terangan. Wal bawasiri lan penyakit ambeien. Ambeien isin juga. Malu juga. Bal yuqalu, tetapi dikatakannya begini, al aridul ladzi yashkuhu wa ma yajri majrah. Al aridu utawi penyakit alladzi yashku kang wadul sapa wong hu ing al arid wa malan istilah bahasa yajri kang berfungsi apa ma majrahu kelawan kaya fungsiye al arid alladzi yashkuhu. Fatasrihu maka utawi terang-terangan bidzalika kelawan mengkono penyakit kang memalukan. Dakhilun iku masuk fil fuhsyi ing dalam omongan kasar. Wa jami'u dzalika utawi sekabehane mau kabeh tuh omongan kasar, omongan vulgar, omongan jorok, omongan lebay. Min afatil lisani iku setengah saking pira-pira bahayanya lisan. Bahaya. Qala dawu sapa Al-Ala ibnu Harun, kana ana sapa Umar bin Abdul Aziz. Yatahafadzu iku niten-niteni berjaga-jaga sapa Umar bin Abdul Aziz. Fi mantiqihi ing dalam bahasae Umar bin Abdul Aziz. No, memanggil orang, menyebut bahasa. Fa kharaja nuli metu tahta ibtihi ing dalam sengisor keleke Umar bin Abdul Aziz. Khurajun opo semacam kayak kukul, apa istilahnya tuh khuraj? Kayak semacam bisul kecil. Fa ataina nuli nekani sapa ingsun hu ing Umar, nas'alu takon sapa kita hu ing Umar, linara supaya ningali, supaya ngerti weruh sapa kita ma ing bahasa yaqulu kang nyampeaken sapa Umar. Wah, Umar bin Abdul Aziz itu orangnya sopan, halus, tidak suka bicara kasar, tidak tukang lebay, tidak bicara vulgar. Lah sekarang saya tahu Umar bin Abdul Aziz ini lagi sakit, ada semacam kukul atau apa itu istilahnya, macam kayak bisul gitu kan, dikelek beliau. Gimana ya bahasa yang disampaikannya, saya nggak tahu nih. Gimana nih? Ini orangnya pengen sengaja nguji nih, pengen sengaja nguji Umar bin Abdul Aziz, pengen tahu apalagi yang akan dia katakan. Fakulna nuli takon sapa kita, min aina saking endi kharaja metu apa kharaj. Faqala nuli jawab sapa Umar, min batinil yadi saking jerone tangan. Bahasa itu halus, dari tangan bagian dalam. Tidak bilang dari ketek. Wah, itu tidak. Bahasa terlalu nggak enak didengar. Dari kelek saya ini, kelek ini, kena ini. Melentungnya dari mana? Bisulnya di mana? Tidak bilang diketek. Ini kelek, jadi saya bisulan dikelek. Tidak begitu, kasar itu bahasa. Kasar. Bagian tangan yang dalam. Ini kan pasti bagian tangan yang dalam. Yang nggak kelihatan. Wal ba'itsu utawi motivasi, pendorong alal fuhsyi ing atase omongan Allah, imma qasdul idza'i iku anakalae bertujuan nyakiti wong. Wa immal i'tiyadu lan anakalane wis kebiasaan alhasilu kang muncul terjadi min mukhalatatil fusaki saking bergaul karo wong-wong fasik. Wa ahlil khabathilan wong tukang gawe blesak, walu milan wong tercela. Waman lan bergaul karo wong adatuhum kang utawi kebiasaane man asabu iku tukang misui.
Wa qala dawu sapa A'rabiyun ngucap sapa seorang badui li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ausi peseno tuani ing kula. Saya minta nasihat kepada engkau. Faqala nuli jawab sapa Kanjeng Nabi, alaika bi taqwallah. Alaika natapono sira bi taqwallahi kelawan wedi ning Gusti Allah. Wa ini mruun lamun utawi uang, ini pakai madhabnya Kufah, setelahnya syarat kok ada kalimat isim itu boleh jadi mubtada. Tapi kalau menurut madhabnya orang Basrah, yang namanya syarat, adat syarat itu harus diikuti kalimat fi'il, bukan kalimat isim, harus pakai verb, tidak boleh diikuti noun. Lah kalau semacam ini, wa in imru'un ayyaraka, ay wa in ayyaraka imru'un ayyaraka, itu mazhabnya Basrah. Kalau simpel ya simpel Kufah. Ayyara iku nyacan sapa imru'un ka ing sira bisain kelawan aib, ya'lamu kang weruh sapa imru'un hu ing aib fika ing dalam sira. Ada orang yang mencaci kamu karena kamu ada aib yang ia ketahui, falatu ayyir, moko ojo nyacat sapa sira hu ing imru'un bisain kelawan aib, ta'lamu kang ngerti sapa sira hu ing aib fihi ing dalam imru'un. Jangan kamu caci, jangan kamu balas mencaci dia oleh aib yang kamu ketahui pada dirinya. Yakun maka ono wabaluhu apa dampake musibahnya ikilah takyir alaihi iku ing atase imruun. Wa ajruhu utawi ganjarane imruun iku laka kaduwe sira. Wala tasubbanna lan aja misuhi temen sapa sira syai'an ing apapun. Jangan jadi orang yang tukang misuh-misuh. Qala jawab sapa A'rabi, fama sababtu. Moko ora misuh-misuh sapa ingsun syai'an ing apapun ba'dahu ing dalem suwise dipeseni Kanjeng Nabi. Hebat. Jadi orang itu kalau sudah ketemu Kanjeng Nabi, diajari sedikit aja tuh langsung membekas ke dalam hati, merasuk ke dalam hati. Ya memang ucapan-ucapannya memang berbobot sih ya. Ucapan Nabi ya jelas berbobot. Sahabat tuh pengajaran ya sedikit-dikit aja, biasa-biasa aja. Wa qala dawu sapa Iyad bin Himarin, qultu ya Rasulullah innar rajula setuhune suwiji wong lanang min qaumi saking kaum kula ya subbu iku misui sapa rajul ni ing kula. Wa huwa hale utawi rajul duni iku ing dalam saandape kula. Aduh Kanjeng Nabi. Ya bokaci usia langkung sepuh mboten, bocah lu langkung enem tinimbang kula. Lebih muda dari saya. Bokaci luwi alim tidak. Mungkin dia yang marah-marah ke saya itu lebih alim dari saya. Tidak, secara keilmuan di bawah saya, secara usia di bawah saya. Kok berani-beraninya orang semacam itu misuh-misuh ke saya? Itu bagaimana Kanjeng Nabi? Fahal alayya, hal alayya ono toh iku ing atase kula min baksin utawi dosa an antasira ai fi an antasira nazul khafin ing dalam yen toh bales sapa ingsun bales minhu saking rajul. Kalau saya balas dia bagaimana Kanjeng Nabi? Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, al mutasabani utawi wong loro kang saling misuhi. Syaitonani iku setan loro, ya ta'awayani kang saling satru-satruan, kang saling menggonggong apa syaitonani. Wa yataharajani lan saking gulet sapa wong loro. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sibabul mukmini utawi misuhi wong mukmin, orang baik-baik dipisuhi. Menyentak, menghentak orang baik-baik, fusukun iku tindakan fasik.
Wa qitaluhu utawi merangi mukmin, merangi tidak cocok, sinis. Sinis kufrun iku tindakan kufur. Sinis kok kepada santri. Jangan. Wa qala dawu sepekan sing Nabi sallallahu alaihi wasallam al mustabbani utawi wong loro kang pisu-pisuan. Ma iku utawi omongan qala kang ngucapaken sapa mustabbani fa alal badi'i moko iku berat ing atase wong kang ngawiti minhum saking al mustabbani hatta ya'tadiya sehingga bales al mazlumu sapa wong kang dizalimi. Wa qala dawu sepekan sing Nabi sallallahu alaihi wasallam mal'unun iku wong kang dilaknat man sapa wong sadba kang misui sapa man walidayhi ing wong tua lorone man. Terlaknatlah orang yang sampai misuh-misuh kedua orang tuanya. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat min akbaril kabairi. Iku setengah saking paling gedene dosa-dosa gede. Ayasubba utawi yen to misui ar-rajulu sapa wong lanang walidayhi ing wong tua lorone rajul. Dosa besar orang sampai memaki-maki orang tuanya. Dosa besar orang sampai memaki-maki kedua orang tuanya. Qalu pada takon sapa sahabat. Ya Rasulullah, wahai Kanjeng Rasul, kaifa hale kados punapa, kados pundi? Ya subuh misuhi ar-rajulu sapa wong lanang walidayhi ing tiyang sepuh kaline rajul. Zaman dulu belum musim, belum terjadi. Semusyrik-musyriknya orang jahiliyah tetap hormat kepada orang. Bagaimana mungkin Kanjeng Nabi sampai ada orang tega memaki-maki dua orang tua? Ini kejadian di mana? Ini merasa aneh. Itu padahal orang musyrik loh ya. Saking zaman dulu kondisi masih kondusif. Belum kacau balau semacam ini. Kalau sekarang kan orang tua jadi pembantu sudah terjadi di mana-mana. Yang dibunuh juga ada, bukan sekedar memaki-maki. Zaman dulu masih kondisinya kondusif. Anak kepada orang tua nggak berani. Sekarang sampai membunuh orang tua pun terjadi. Sehingga layak para sahabat itu bertanya, sebadui-baduinya orang Arab tidak ada yang memaki-maki orang tua. Takut. Bagaimana sih Kanjeng Nabi? Maksudnya memaki itu gini. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi ya subbu misuhi sapa rajul abar rajuli ing bapane wong lanang sejen. Memaki ayahnya orang lain. Ayahnya kamu tuh enggak benar tuh. Itu udah orangnya melarat kere. Wah, wes diomongin aja yang buruk-buruk. Memaki-maki orang tuanya orang. Karena orang tersebut orang tuanya dimaki, akhirnya kan dia membela orang tuanya. Balas memaki orang tua kita yang memaki kan. Loh, tadi saling wadanan. Saling wadani. Saling memaki. Nah, ini kan tidak secara langsung. Itu indirectly kan, secara tidak langsung. Tidak directly. Tidak secara langsung. Yang tidak langsung aja itu sudah dosa besar. Apalagi sampai memaki secara langsung terang-terangan. Faya subuh moko kemudian misui al-akharu sapa wong sejen mau abahu ing bapane rajul. Karena si A itu memaki-maki ayahnya B, akhirnya si B memaki-maki ayahnya A. Nah, si A itulah yang menjadi penyebab ayahnya sendiri dimaki-maki oleh orang lain. Wallahu a'lam.